Wann een dës Plaz schonn eng Kéier gesinn huet, ass dat am Fong kee sou gutt Zeechen, well dat heescht, dass ee mat Krätschen huet missen duerch d'Gebai lafen. Dëse Mount war de José Lopes, de Koordinator vu Luxtransplant bei eis an der Schoul an huet d'Organspend virgestallt. Nieft him war och nach de Guy Mathias do, dee säit 3 Joer mat enger friemer Long lieft a vu sengen Erfarunge geschwat huet. D'Vicky huet de José Lopes gefrot, wéi d'Prozedur vum Organspenden ofleeft. Also d'Prozedur ass esou, datt mir eigentlech geruff ginn, also Koordinator gi geruff, ne, da gëtt u sech op der Intensivstatioun gëtt schonn alles kontrolléiert, ob alles stëmmt, um Niveau och, ob déi zwee Dokteren de Gehierdoud hu konnte feststellen, jo, a wann dee festgestallt ginn ass, gëtt och gekuckt, ob alles um Niveau vun den anere medezineschen Ënnersichungen duerchgefouert ginn ass. An eng zweete Kéier, 6 Stonnen no dem éischten Feststellung vum Gehierdoud, gëtt un sech nach eng zweete Kéier dat Ganzt widderholl, fir un sech d'Ofsécherung, dass effektiv e Gehierdoud do ass. Ab deem Moment ass et eben esou, dass mer dee Patient och un Eurotransplant referéieren. An deem Moment ginn eben Kompatibilitéiten gekuckt mat aner Patienten a wann dann eben mir e Feedback kréien vun Eurotransplant, ass dann esou, dass mer an den OP gi mam Patient an do eben d'Organentnam gemeet gëtt, fir un sech déi Organer ebe weiderzeginn. Wéi ass et iwwerhaapt, wann ee gesot kritt, hei du bass krank an du muss transplantéiert ginn? Dat ass net, datt een dat direkt gesot kritt. Dat ass méi laange Prozess bei mir gewiescht. Ech hat eng Fibrose pulmonaire idiopathique. Dat heescht, dat ass eng Longekrankheet, wou eigentlech jiddweree ka kréien. Ech hu vill Sport gemaach an ech sinn dat réischt lues a lues gewuer ginn, datt eppes net géif stëmmen, wou zwee Joer eigentlech gedoktert ginn ass, wou ech op verschidde Symptomer behandelt gi sinn, awer bis 2006 ass erauskomm, dass ech eng Fibrose idiopathique hunn. Wéi fillt ee sech dann elo, wann ee weess, dass een en aneren Organ vun engem anere Mënsch a sech huet? Ech hunn eigentlech kee Problem derbäi, well ech si frou, dass ech en Organ kritt hunn, engem Organspender mäi Liewen ze verdanken hunn. Ech hunn nach ni gespuert, dass ech en anert Organ a mer hunn. Ech hunn och am Ufank, wou een dann transplantéiert ass, gëtt een do gefrot, wat ganz oft e Problem ass, mä dat heescht, dat ass eng perséinlech Usiicht, dat ass vu Persoun zu Persoun ass dat natierlech verschidden, wou een domadder kann e Problem hunn, datt en anert Organ a sech huet vun enger anerer Persoun. Wéi kann een hei Organspender ginn am Land? Also Organspender ass een d'office, wann een esou d'Gesetz hëlt, ass een d'office Organspender. Dat heescht, wann ee sech net dergéint ausgeschwat huet, ass een Organspender. Mee fir u sech dat kënnen ze formaliséieren, do huet een am beschten, et huet een u sech e Passeport de vie. An dee Passeport de vie, dee kann een hunn, sief et iwwert de Ministère, iwwert de Site www.dondorgane.lu oder direkt bei eis ufroen u sech iwwer luxtransplant@gmail.com. Do kritt der da Kaarten an dee Moment kënnt der eben Är Positioun par rapport zu der Organspend eben ausfëllen. Ech perséinlech kann neméi Organspender sinn, well wann een eng Kéier Organ kritt huet, kann een neméi Organspender sinn. Mee dozou wëll ech soen, ech war awer och virdrun, datt ech bereet war, mäin Organ ze ginn. Wat ass d'Ursaach, firwat verschidde Leit géint d'Organspende sinn? Also et gi ganz schonn vill Ursaachen, mee ech mengen déi Haaptursaach ass héchstwahrscheinlech, well d'Leit eigentlech falsch informéiert sinn iwwer d'Organspend, iwwer och wat de Gehierdoud bedeit an haaptsächlech mengen ech och, well se net genau Informatiounen hunn, wéivill Organmangel et iwwerhaapt gëtt an dass pro Dag 4 Leit stierwen, bedéngt duerch en Organmangel. Ech mengen, wann een hautzedaags bedenkt, dass e Mënsch, deen haut gehierdout ass an deen u sech verbrannt gëtt oder begruewe gëtt an zu gläicher Zäit awer ganz gutt Organer hätt, an deem Moment 7 bis 8 aner Liewen awer kéint retten, mengen ech, wären d'Leit och bereet, méi Organspender ze sinn. En zweete grousse Problem ass effektiv, dass mer net genuch iwwert den Doud schwätzen an iwwert déi ganz Thematik u sech innerhalb vun der Famill an ënner ënnert de Leit, ënnert de Kollegen an dofir, oder ënnert de Schüler an dofir och déi Démarche, jo, firwat dass mer ëmmer méi an d'Lycée geet, fir dass ëmmer méi dovunner geschwat gëtt, fir dass mer deen Tabu eigentlech vun der Organspend komplett ewechhuelen. Elo nodeems der transplantéiert gi sidd, hutt der Iech virgeholl eppes un Ärem Liewen z'änneren. Ech muss dozou eppes soen, wat menger Fra ganz gutt gefall huet. Meng Fra huet vun engem Dokter geäntwert kritt, vum Professer geäntwert kritt, se hätte meng Longen transplantéiert, awer net mäi Charakter. An dat seet natierlech alles aus. An et bleift een dee selwechte Mënsch, mee et huet een eng Liewensastellung, wou ee vun Dag zu Dag vill méi bewosst lieft. Wann Där elo déi Persoun géif kenneléieren, wat giff Där zu där Persoun da soen? Natierlech een immens grousse Respekt, dass een en Donneur d'organes ass, well d'Liewen eben nom Doud weidergeet, wou déi Persoun ebe bereet war, hir Organer ze ginn an ebe maximal, ech weess elo, ech kennen déi Persoun natierlech net an ech weess och net, wéivill Organer dass se gespent huet, mee dat ass, dass d'Liewe weidergeet an et ass eben mäi Liewen ze verdanken, dass ech déi Joren elo hannert mer hunn an hoffentlech nach e puer Joer wäert hunn. An deem Déngen där natierlech Merci ass eigentlech banal ze soen. Also dass dat geet net duer, dat ass natierlech e Liewe geet net einfach duer mat Merci, dat ass volle Respekt. Leider Gottes, dass mer net genuch hei am Land informéiert driwwer sinn. Dat Zweet, ech fannen et einfach schued, dat ass meng Astellung, dass ech haut villäicht stierwen, gehirdout sinn an d'Méiglechkeet aner 7 oder 8 Mënschen déi Méiglechkeet ewechhuelen, weider ze liewen an iergendswéi fir mech selwer mer soen, ech sinn net alleng gestuerwen, mee iergendswéi droen ech 7 oder aner 8 Leit villäicht nach mat mär, well ech net wollt meng Organer eben hei loossen an datt aner Mënschen dovunner kéinte profitéieren. Dat fannen ech einfach schued. Dat ass meng perséinlech Astellung. A mengem Fall ass dat natierlech eppes, dat wäert een ni vergiessen. Ech war 10 Deeg op der Lëscht, ech war akut a Liewensgefor, ech hätt, mengen ech, och keng 14 Deeg méi iwwerlieft. Et ass samschdes mueres den Telefon gaangen, ech sinn effektiv just opgestanen an ech hu mol, nodeems datt ech d'Noriicht kritt hunn, datt ech mech soll fäerdeg maache fir mat Air-Rescue op Stroossbuerg geflunn ze ginn, datt ech mol eng Véierelstonn gekrasch hunn an dat vergësst ee sécherlech ni. Wann eist Liewen net ze retten ass, da kënne mir engem aneren d'Liewe schenken. Gitt Organspender a frot Iech elo Ären Passeport de vie. Eng Decisioun, déi Äert Liewen net verännert, awer dat vun anere ka retten. Weider Informatiounen op www.dondorgan.lu.